Nii, austatud kolleegid, möödunud kord me alustasime juttu Vene tantsuteatrist, balletist ja rääkisime sellest, kuidas see tekkis, kuidas balleti tantsijad said suurt tähelepanu ja õukonnas ja said soosikutes. Ja mõned said väga jõukateks inimesteks, aga kuna tol ajal Vene troonil olid daamid, siis favoriidid olid meestantsijad ja üks väljapaistev karjäär oli talupoegadest Astrahani kubernariks ja nii edasi. Aga alates Paul esimesest troonil olid ainult mehed ja meestantsijatel enam sellist menu ei olnud. Selles daamid hakkasid hiilgama. Need olid eelmise generatsiooni tantsija, sellest ma rääkisin. Didlot tõi euroopaliku klassikalise balleti ja tema suurim staar oli Avdotja Istomina. Tema pärast oli see traagiline duell, millest me möödunud kord rääkisime. Ja klassikaline ballett. Kui te loete Evgeni Oneginit, ma tsiteerisin seda möödunud kord, et Onegin oli suur balleti austaja, aga Onegin nagu Puškin oli romantikud. Ja vaatab seda balletti ja ütleb: Всех пора на смену. Балета долго я терпел, но и Дидро мне надоел. Kõik tuleb välja vahetada, kaua aega ma olen balleti kannatanud, kuid ka Didlo on mind ära tüüdanud. Ja see ei olnud ainult Onegini sentiment. Teatrite ütleme juhataja, tema amet oli erinev, direktor oli Vürst Gagarin. Gagarinid olid väga vana suguvõsa ja suur osa nendest olid suured veidrikud. Üks Gagarin konverteeris ennast katoliiklaseks, läks Prantsusmaale ja Iirimaale, sai jesuiidiks. Tema raamatukogu on siiamaani Medoonis, aga ta läks jesuiitidega riidu, ei olnud piisavalt jesuiitlikud, läks Iirimaale, et seal saaks nagu õiget katoliiklust, aga seal ta läks ka teistega riidu. Vürst Gagarin, teine Vürst Gagarin, oli Vene filosoofi Nikolai Fjodorovi isa. Õigemini Nikolai Fjodorov oli tema sohilaps, mille arvu vist on kolme suurusmõõtmega numbrit, nii et räägitakse, et tal oli üle 100 neid sohilapsi, sest see Gagarin oli suur balleti ja üldse teatri austaja. Ta ise väga jõukas inimene, ta laostas ennast kaartidele ja teatritele, lõi hästi mitu teatrit ja kõik daamid olid tema armukesed seal, sest ta oli väga suur teatri austaja ja väga suur teatraal. Nii, no vot, Vürst Gagarin, kolmas Vürst Gagarin, oli ka teatraal ja tema allus olid kõik teatrid. Ja tema sai aru, et see Didlo on küll väga kuulus, väga teedeline ja nii edasi, tal on igast ordenid ja värgid, aga vana. On vaja midagi uut, on vaja sellist romantismi. Ja pealegi Sankt-Peterburgi 20. aastat. Napoleoni sõjad on möödas, Euroopa on räsitud, Venemaa on moes. No,
igasugused asjad on Venemaal. Kõik me teame prantsuse sõna bistro. Seal kuskil Pariisi äärelinnas on selline tahvel, et selle koha peal kasakute kindral Uvarov ütles bistro ja siis nad ruttu vallutasid Pariisi. See on vist legend. Kaasa arvatud see, et kasakute kindral oli Platov, aga mitte Uvarov. Aga Uvarov oli Karatsaväe kindral. Nii, vot see Alain Rus oli väga moes, tsiteeriti Horatiust natuke muudates. O Rus, millal sa tuled, jah? Aga Rus seal ladina keeles on talu, see on maaelu, jah? Aga seal, et millal russid tulevad, et päästavad meid selle koletise Buonaparte eest. Jah. No vot, ja Peterburi oli atraktiivne koht kunstidele. Peterburi õukond oli jõukas ja moes ja nii edasi. Ja siia hakkasid tulema euroopalikud kuulsused. Siiski Estonia, et ma jätaks meelde, ta oli esimene suurtantsija, tõesti suurtantsija venela soost. Aga muidugi teda ei saa võrrelda Maria Taljoniga. Ja Vene balleti kuulsus tõi Marius Petipa. Või nagu Venemaal teda nimetati Marius Ivanovitš. Nii, Maria Taljoni. Ärge uskuge Wikipeediat. Eesti Wikipedias on kirjutatud, et ta oli itaallannast tantsija, kuulus tantsija. Ta tõepoolest isa poolt. Nii, tal oli väga huvitav päritolu. Isa Filippo Taljani oli kuulsa perekonna esindaja, kes oli mitu generatsiooni tantsijad. Aga enamasti need olid, ta esivanemad olid sellist rohkem karaktertantsijad. A Filippo Taljoni oli juba klassikalise balleti. Ja klassikalise, see tähendab romantilise balleti. Ja ema tal oli Sophie Karsten, ka balleti tantsija ja Stockholmi balleti, kuninglikkus balletis ta oli isegi esitantsija, aga ta ei olnud nii kuulus. Ja pealegi ta ise sai aru, et ta võib-olla ei ole nii suurepärane tantsija nagu kõik tema sugulased. Ja ta oli ka päris edukas maalikunstnik. No vot, aga tõesti kuulus oli Maria Taljoni vanaisa, Christian Karsten, keda üldse, ta oli esiteenor Rootsi kuninglikus ooperis, aga teda peeti ka üheks Euroopa parimaks teenoriks üldse. Tähendab, see oli see aeg, kus teenorite hulgas ja üldse laulud domineerisid itaallased. Aga et temal oli nii ilus ja nii laia diapasooniga hääl. No vot, vanaema oli poolatar, ka tantsija, Sophie Stebnovska, kellega Karsten abiellus. Ja vot selline on siis Maria Taljoni päritolu. Tol ajal võib-olla ta oli üldse esipalleriin kogu Euroopas. Ja ta Venemaal oli ainult 4 aastat, aga samas ta osales üle 200 etenduses, mis kujutage ette, milline koormus. Nii,
isa, vot, ma ei oska seda Filippo Taglioni hinnata isaga. Ühelt poolt ta muidugi rikkus lapse elu ja üldse kõik. Maria oli väga habras, nõrk tüdruk, haiglane, üldse ei olnud sobilik tantsu jaoks. Absoluutselt. Ei jõu poolest ega kehaehituse poolest. Aga isa otsustas, et Marist saab tantsija. Ja kuulekas laps lasigi oma keha ja saatust vormida. Ja alguses kõik arvasid, et see on isa fantaasia, aga pärast juba noorukina laps hakkas tegema laval sellise asju, mida palju kuulsamad baleriinid ei osanud. Ja tema debüüt oli Viinis 22. aastal ja see oli triumfaalne, kuid tõeline triumf tuli tal balletis Sülfiid, mille tema isa koreograafina tegi spetsiaalselt tema jaoks. Sellega ta vallutas Londoni, Berliini ja Pariisi publikut ja sellega ta tuli ka Peterburi. Vot siin ta on Sülfiidina, pange tähele tema seelikud ja tema balletikingad. Ta oli esimene, kes kasutas varvaskingi ja tuutut või tuutuseelikud. Tegelikult tutu, jah. Vot tänapäeva balleriin näeb välja nii nagu tänu sellele revolutsioonile, mida Maria Taglioni tõi lavale. Nii, kui me võrdleme klassikalist ja romantilist balletti, siis peame ütlema, et klassikaline ballett oli huvitavam. Seal oli palju rohkem tsirkuse elemente. Seal oli mingisugune tulestik, seal need, nagu kirjutab jällegi Puškin Jevgeni Oneginis, veel vampiirid, need haldjad, lohed olid laval, aga Onegin juba läheb ära. Vampiirid, haldjad, lohed, hästi kostümeeritud, hästi huvitav süžee ja nagu Hiina balletis siiamaani lendavad. Aga lendavad traatide abil. Marie ütles, et ta saab lennata ilma traatideta. Ja ta tegigi seda. See nimetatakse terminit ballon, see on tantsija oskus nagu jääda õhku. Tundub, et ta jääb õhku rippuma. Et nii suurepärast hoiab tasakaalu ja siin see Maria Taglioni oli esimene või vähemalt üks esimesi, kes seda kasutas ja sellest sai balleti, ütleme, klassika, jällegi romantilise klassika ja siiamaani see on üks olulisemat asju, mida tantsija peab tegema. Kõrged hüpped ja nagu gravitatsioon talle ei mõjuks ja rüht on ka selline. Ta tantsis väga mitmes balletis, aga kui ta... vaatame, balletist kuivalt, kahjuks ei ole muidugi Maria Taglioni, aga Anna Tikhomirova, aga see koreograafia on sama. Veel Maria Taglioni tantsis terve selle balleti ainult varvastel. Isegi praegu nad ei suuda seda teha. Tegevus on Šotimaal, nagu te teate, sellepärast mees on seelikus. Ja nüüd tuleb see vaim.
nüüd on dünaamilisemad balletid, jah, aga vaata see oli nagu need esimesed balletid, kus hinnati nimelt tantsupuhtust. See, mis siin on, no see on kaasaegne. See on kaasaegne. Te saate aru, et ülemöödunud sajandi YouTube'i ei ole eriti esit. Ja koreograafia on sama. Ma valisin seda sellepärast, et see on kõige lühem jupp. Ja ikka padede on väga ilus siin. No aitab vist, jah. Te tahate veel? See on veel paar minutit. Teate, vist aitab ikka. Nii. Veel ma valisin nimelt seda varianti, sest et moodsates variantides prints tantsib Texastes ja mis on sülfiidi seljas isegi ei viisi rääkida. Nii. See on kuldne palazzo Venetsias, mida kui baleriin, kui Maria lõpetas karjääri, veel üks Venetsias Itaalias elav veidrik Alessandro Trubetskoi ostis ja kinkis talle. Trubetskoid olid ka veidrikud, mitte ainult ka kahrid. Üks tema sugulastest Paola Trubetskoi oli kuulus skulptor, tema kõige tuntum teos on Aleksander III skulptuur, mälestusmärk, väga monumentaalne Peterburis, kahjuks revolutsiooni ajal seda hävitati. Nad olid itaallased, need Trubetskoid, kaasa arvatud see Paola Trubetskoi. Aga erinevalt Paolast, kellel oli hea kunstiline maitse, Alessandro oli itaallased nimetavad ta barbariks, sest ta restaureeris
seda palatsut, ta oli väga halvas seisus, kui see ta ostis, lasi restaureerida sellises kitšilikus stiilis ja järgmised ja rikkus ära. Ehkki seal Marie Italjoni sai seal väga hästi elatud ja väga hindas seda kitši. Nii et ja ta ise oli ka jõukas naine, mitte ainult oma tantsude pärast, aga ka ta oli hiljem ballettmeister ja rindeõpetaja. No, see on see Cadoro, ta näeb praegu välja nii, aga päris õiget sellist gootilist kuju, nagu ta algus oli, ei suudetud taastada. Aga praegu Veneetsia ühed uhkemad üritused toimuvad selles ja pidulikud vastuvõtud selles. Nii. Mõtlesin, et see Marie Italjani tõi sülfiidi Vene lavale, see ei ole päris õige. See on õige, aga mitte päris. Nimelt Ekaterina Santkovskaja nägi Marie tantsimas Viinis. Ja ta kapeeris seda. Telliti koreograafiat ja nii edasi ja tema suutis seda tantsida Venemaal natuke varem kui Italjani, aga tema tantsis Moskvas. Aga Moskva oli tol ajal igal juhul mitte peenkoht. Peenkoht oli Peterburi, Moskva põles maha 1812. aasta tulekahju. Selle tulekahju kohta me isegi ei tea siiamaani, kes süütas. Versioonid on vastandlikud. Kas siis need maradžööritsevad Prantsuse sõdurid või patriootlikud Vene kodanikud. Ja vist tõenäoliselt mõlemad. Sest Moskva süüdati mitmes kohas ja ta põles maatasa. Aga igal juhul see tulekahju sundis Napoleoni Moskvast taganeda. Aga siiski Moskvas oli ka teater ja kõik väga kiitsid Ekaterina Santkovskaja tantsu. Peab ütlema, et Santkovskaja erinevalt Marie Italjionist ei olnud ainult tantsija. Ta alguses õppis draama näitleja. Ja tema õpetaja oli see kuulus Šepkin, kellest me rääkisime. Selline praktiliselt realistlik teatrikunst, ehkki realistlik ja sesistlik. Ja kui tema tantsis, siis ta püüdis oma kehaga edasi anda dramaturgiat. Nii, kuid teda ei saa võrrelda muidugi mitte Marie Netiga kui ka Fanny Elsleriga, kes tuli kohe nagu Marie Italjoni sõitis ära, tuli veel kuulsam tantsijana. Ja see oli täiesti teine koolkond. Kui mõnes mõttes see oli tagasiminek klassikalisse balletti, aga ilma igasugust sellist välist entouraažita, tema tugevus oli tantsupuhtus. See tantstaktik, tema sammud olid ületamatud. Ja
veel ta püüdis samuti väljendada karakterit mitte ainult jalgadega, aga ka kogu kehaga ja miimikaga. Selle poolest ta väga erines Meritalionist. Tema debüüt oli Peterburis, Žiželis ja ta oli Peterburis võrdlemisi lühikest aega, aga ta jättis väga suure mulje ja mõjutas järgnevat balleti traditsiooni. Nii. Üldiselt, kui me räägime Fanny Elsnerist ja Meritalionist, siis me ei saa mööda minna Marius Petitpast, kes oli oma ajastu üks väljapaistvamaid alguses tantsijaid, hiljem koreograafid. Tema oli samuti tantsijate perekonnast. Kuulus tantsija oli Jean-Antoine Nicolas Petitpas, kes lõi sellise dünastia aluseks ja Mariusel oli vanem vend Lucien. Nad isegi püüdsid vahepeal teha koostööd ja ka Peterburis. Kuid kõik, kes nendest kirjutist panid tähele, et on täiesti erinevad karakterid. Vanem vend Lucien Petitpas oli aristokraatlik džentelmen. Ta oli comme il faut kehastus. Väga range, väga ilus, ka väljaspool lava ja nii edasi. Selle eest ja Lucieni põhiline tegevus oli Pariisis. Aga Marius sobis paremini Venemaale. Tema oli skandalist, võib-olla isegi andekam ja igal juhul ta koreograafina jättis suurema jälje. Ta tuli Peterburi ja jäigi Venemaale. Ja kui me räägime Vene balletist, ülemaailmselt kuulsust, siis selle traditsiooni rangelt öeldes pani aluseks nimelt Petitpas. Ta ise oli väljapaistev tantsija, aga ta sai aru, et põhiline on see, mida ta toob lavale. Ja ütleme, pool sajandit, isegi rohkem. Tema viimane lavastus oli 1898. Tema dikteeris Vene balleti. Ja mis asi on Vene ballett? See oli Osip Mandelstam, kes ütles, et Vene balleti edu rajaneb päris orjusele. Sest et niimoodi oma keha lõhkuda lääne-eurooplased ei tahtnud. Ja see on see klassikaline ballett. See balleti idee on võit looduse vastu, looduse üle. Juba esimesed poosid, mida balletitantsijad õpetaks, on valusad. Ja ma ei räägi juba sellest näljutamisest ja kõigest muust. Ja suur osa need Vene balletitantsijad olidki endised pärisorjad.
Ja muidugi, kui sa oled enne pärisori, siis kui sa pääsed lavale, siis see on suur vabanemine. Ja seda hinnati. Ja kui me räägime teatrist, siis see ei olnud suugi vaba maailm. Ja Petipa oli, ütleme, selline karm feodaal. Ja need diktaator, ta nõudis absoluutset kuulatlemist. Nii. Ja siin on üks kõrvalteema, mis oli siiski oluline seoses teatriga. Vene teater lõi õitsema Nikolai esimese ajal. No, põhjus oli see, et Aleksander oli üsna ükskõikne teatri suhtes. Käis, muidugi see oli peen ja kõik, aga tema selline liberaalne ja kahtlane kuju, ta ei soetanud eriti palju armukesi. Aga Nikolai oli väga range moralist, väga nõudis, sest Venemaal mingit liiderlikkust ei ole, aga endast mõistes arvas, et kõik baleriinid kuuluvad tema haaremisse. Ja sellepärast ta oli väga selline andunud teatraal, käis kõikidel esietendustel ja ka tavaliselt üldse käis kord nädalas balletis ja pärast seal kulisside taga suhtles näitlejannadega ja see, et tal olid seal armukesi, seda kõik teadsid. Ja tema pani aluseks sellise traditsiooni, et troonipärijad, mitte troonipärijad, vene keeles oli see termin cesarevitši, need keisri lapsed meessoost. Et nendel oli endast mõistetav, et seal on, et neil on armukesed. Isegi see ei olnud nagu armukas, see oli nagu liignaine. See oli põhimõtteline erinevus, sest et enne seda funktsiooni täitsid õuedaamid. Ja näiteks Paul esimene, ta kasvas väga kiiresti ja väga ruttu küpses, et ta oli vist 12-aastane, kui tema ema saatis tema juurde juba õuedaami. No, ema oli ka üsna vabameelne selles suhtes, aga erinevalt Elisaveta Petrovnast, tal Katariina armukaste hulgas ei olnud balletitantsijaid. No vaat, nii, seda me peame veel meeles pidama, üks järgnevatest süžeedest tuleb meil sellest. Nii, klassikaline ballett. See aeg nagu tardus, nagu 30. aastate lõpus fikseeris kaanon ja see oli selline romantiline ballett. See jätkus, vene balletis see jätkub siiamaani. See vene klassikaline ballett, kas Nõukogude ballett, see Grigorovitši ballett oli see sama praktiliselt, no seal olid muidugi uuendused, aga see oli see traditsioon, mis tõi vene balletile ülemaailmse kuulsuse. No ma juba ütlesin, et kui Venemaaga assotsieerub 3 head asja, siis on alati Sputnik, ballett ja kaaviar. 3 head asja, mis kohe tulevad meelde. Rohkem korraga häid asju ei tule meelde, siis võib-olla tuleb meelde Dostojevski ja Tolstoi, aga ballett on kindlasti ees. No, aga see on selline väga karm maailm.
järgmine generatsioon tantsijatest on esitatud Maria Petipa poolt, kes oli Mariuse tütar. Ta ei olnud eriti hea, no ta oli hea tantsija, aga ta ei kandnud seda baleriini koormust hästi välja ja ta ise sai sellest aru ja eelistas rohkem karakterosasid. Selle eest esimene baleriin oli Matilda Kšešinska. Tema oli tõesti suurepärane tantsija ja esimene kaunitar. Nagu te teate, mõned aastad tagasi Venemaal oli suur skandaal seoses filmiga Matilda. Nimelt tehti selline biograafiline film sellest Matildast, aga põhiline teema sellest filmi, ma ei ole näinud, nii et ma räägin sekundaarsest allikatest, oli see, kuidas Matilda oli tulevase keisri Nikolai teise armuke. Nii. No küll, oli, asjad juhtuvad, aga selgus, et Vene õigeusu kirik ja eriti õigeusu ilmikud hakkasid raevukalt protesteerima. Nikolai teine on pühak, ta on kuulutatud pühakaks. Pühakutel ei ole armukesi. Come on. Esiteks see oli kõigile teada. See ei olnud mingi salajane suhe. Teiseks, Nikolai oli tõepoolest väga armastas oma naist ja teda ei petnud erinevalt oma isast ja vanaisast, kes olid väga, ütleme, armastuse rohkemad. Või õigemini, võib-olla Nikolai isegi oli rohkem, aga ta armastas ainult oma naist. See oli, kui ta oli poiss, mees veel. Aga ikka. No hea, et nad ei tahtnud seda Nikolai teist päris pattuda saamist, kuna ta oli nii püha inimene. Aga et seda filmi lubati, siis keelati, mitu korda lubati, keelati, seal saalis, kui teda näidati, olid skandaalid ja selline nördinud publik katkestas näitamist ja nii edasi. No, peab ütlema, et Matilda Maria Kšešinska ei olnud ainult Nikolai teise armuke tulemas. Ta oli veel tema vendade armuke kordamööda. Ja? Aga no, see oli baleriini jaoks täiesti okei. Ja pärast, kui ta abiellus, loomulikult mitte keisriga ta sai aadli tiitli ja minu meelest isegi grafinna tiitli. Selle eest, et ta oli nii hea kasvataja nendele tsaari lastele. See käis džentelmeni kasutus. Nii. Ja see on kahju, et teda mäletakse ennekõike armukesena, sest tema oli ennekõike, ta oli väljapaistev tantsijana. Ja nii, ja lõpetuseks ma mainin ära need tõesti suured Vene ja tõesti suured balletitegelased. Mihhail Fokin püüdis lõhkuda sellise Petipa kivistunud traditsiooni. Ta tõi balleti modernismi elemendid. Siin tuleb
rääkida ka natuke balletimuusikast. Kõik balletid, mida ma siia nimetasin, kaasa arvatud isegi Giselle, ei olnud väljapaistvate heliloojade teosed. Kuid 19. sajandi teisel poolel, kui ballett muutus kõrgeks kunstiks, siis hakkasid ka suured heliloojad kirjutama spetsiaalselt balletti. Ja kuna Venemaal ballett oli nii tähtis, siis Vene suurim helilooja Pjotr Tšaikovski kirjutas muusika mitmele balletile. Ja see muusika enam hästi Petipaale ei sobinud. Kui selles sülfiidis me nägime. Lihtne muusika, selline lihtne, elegantne ja muusika saadab tantsu. Primaarne on sellest tants. Muusika on nagu dekoratsioonid, see on taust. Muuseas ma ei nimetanud dekoratsioone praegu ilma asjata. Alates Fokinist hakkavad dekoratsioonid mängima teatris ja ka teatris üldse, aga eriti balletis suuremat rolli. Ja eriti, kui tuleb sümbolistlik ballett. Tolle aja väljapaistev teatrikunstnik oli Alexander Benoit. Unustasin tema dekoratsiooni siia panna. Tema dekoratsioonid olid nii sensatsioonilised, et ükskord juhtus nii, et esietendus ei saanudki alustada. Kui publik nägi neid dekoratsiooni, ei olnud skandaal. Ehkki mõned skandaalid sasid. Aga tekkis selline tormiline avatsioon, et etendust ei saanud alustada. Selline väga mõjuvad äredad värvid, sügav sümbolism ja edasi. Mihhail Fokin oli see, kes tõi sellise modernse tantsi elemendid Vene balletti. Ta oli koreograaf, ise ka tantsija nooruses, aga põhiliselt koreograafina. Tema kuulsam tantsija oli Anna Pavlova. Nii. Okei, võtame korraks hoogu maha. Siiamaani me rääkisime sellest, kuidas tantsiti Venemaal. Nagu algas mingisugusest pärisorjadest tantsijatest selline amatöörballett, siis professionaliseerus, siis tulid kuulsamad Euroopa staarid Vene lavale ja see Venemaa oli nagu selline svamm, mis imes sellist maailma balleti parimikku. Aga Mihhail Fokin ja Anna Pavlova oli juba eksportartikkel. Nemad tõid Vene balletile ülemaailmse kuulsuse. Ja see oli juba mitte klassikaline ballett. Õigemini Anna Pavlova suutis kõige parem, mis oli klassikalises balletis, tuua sinna sisse moodsad elemendid. Fokin spetsiaalselt tema jaoks lõi miniatüüri, luik, lääne kirjanduses seda nimetatakse millegipärast surev luik, no aga ta lõpuks sureb, aga see on luik. Ja Anna Pavlova suutis välja tantsida sellise dramatismi, mis oli enne nähtamatu. Ja nad mõlemad emigreerusid ja nad said kõige rohkem kuulsaks läänes, kus paradoksaalselt nad esindasid Vene klassikalist balletti. Ehkki Venemaalt nad ei saanud seda esindada, sest see ei olnud klassikaline ballett. No, said, aga nad ei olnud nii kuulsad. Ja võib-olla lõpetuseks kaks kõige võib-olla kuulsamat balletti.
no Anna Pavlova ka. Václav Nižinski ja Sergei Diaghilev. Vot see oli juba dekadentlik, sümbolistlik, paheline ballett. Traagiline oli ka Anna Pavlova, see oli see. Nižinski, ehkki homoseksuaalsus tol ajal oli Euroopas karistatav vist kõikides riikides, aga nad mõlemad olid homoseksuaalid ja Nižinski, ta oli praktiliselt elu lõpuni selline poisttüdruk. Aga see poisttüdruk niimoodi nagu Nižinski ei osanud keegi lennata. Mõnedes allikades ta nimetatakse kõikide aegade parimaks tantsijaks. Sergei Diaghilev oli balleti tegelane. Tema 1907. aastal ta tõi Vene hooajad Pariisi. Ma ei ole kindel, et see hooaeg on õige sõna, ruski sezonid Pariisis. Ja nad olid väga edukad ja isegi ütleks sensatsioonilised. Ja seal tantsis Nižinski ja pärast nad mõlemad emigreerusid, läksid läänes. Nižinskis on tehtud mitu filmi tema traagilisest saatusest. No vot. Ja sellega võib-olla ma lõpetaks Vene balleti lugu ja ta on järgmine kord, ma ei tea, võib-olla ma natuke räägin Nõukogude balletist, aga on soovi, aga võrreldes selle Nižinskiga, see on väga suur tagasiminek, see Nõukogude ballett, aga võiks teha, aga siis ma tahaks lõpuks tulla tagasi sõna juurde ja draama juurde. Tegelikult see oli kõik väike sissejuhatus Tšehhovile. Aga enne Tšehhovit me tahaks rääkida natuke Krõlovist ja kindlasti Ostrovskist. Nii, sellega me täna lõpetame. 5 minuti sisse ma ei mahtunud, aga palju üle ka ei läinud. Kas võib lisandus